Nathan Panekenan, YouTubers asal Esandom. Eh, Esandom to? Iyo, Esandom. Apa kabar ni, dang? Ada bae-bae. Loh, mar ta dengar-dengar, ngana di Esandom top kata kang? Mungkin sono katu, karena kita katu bukang kita mo dengar dari pa depe, bagimana ya mo bilang, mo dengar katu dari pa orang, bukang pa ta pe diri sandiri. Oh, iyo, kang. Mar dong ja bilang-bilang kage di sana nakal to. Oh, memang katu kalo di kampung, dorang katu ja bilang-bilang katu memang kalo untuk orang-orang tua dang. Iyo, iyo, ha. Karena katu torang anak-anak muda ya, so babaribut di jalang, babaribut di kampung ya, dorang katu marah. Mar kalo anak-anak muda dang, dorang rupa dang baku apa dang, baku biasa deng torang karena dorang bilang, "Ih, Tan, rupa bagus ngana pe YouTube tu dia, coba kwa ja bekeng-bekeng trus ke tu konten," karena kan tong so ja bekeng konten. Oh, jadi awalnya dulu masyarakat mungkin tau ngana nakal begitu dang. Iya. Nah, mulai deng ngana biking konten YouTube yang komedi-komedi baru dorang tau katu kang. Iya. Ngana itu dang ada bakat di bidang komedi-komedi dang. Iya. Mar, mo itu, Pak. Coba ngana ceritakan sadiki, kiapa dang sampe ngana suka mo ada ni konten-konten komedi dang? Kita kwa awalnya kita bikin itu konten-konten itu karena kita suka, kita pe tamang-tamang dang mo menghibur banyak orang. Oh. Nah, terutama di kampung Esandom, torang mo hibur dang pa dorang. Nah, kita sebenarnya cuma pertama kita suka cuma da mo hibur ni kampung itu. Iyo, iyo. Karena torang pernah bikin kesalahan dang pa dorang. Kita merasa dang, merasa bersalah dang di situ, ha. Karena kita pergunakan, kita le katu da skola dang, biar cuma da skola di Molompar. Nah, sampe sekarang ini kan so mo lulus. Sampe sekarang da skola, biar so bergaul di nakal ka orang-orang ja bilang. Nah, itu kita mo suka bikin YouTube itu. Mar, tunggu dang. Ngana masih SMA ini dang? SMK. Oh, SMK. Cuma lulus ni taong, no. Oh. Kurang mo apa dang penyampaian di sekolah. Iyo. Jadi ada rencana mo sekolah ke depan ini? Ada. Oh, mo sekolah. Oh, terus ngana pe cerita tadi bagaimana? Kita kwa bikin YouTube itu cuma suka dang menghibur. Nah, di sini kita membawa agama sedikit, dang. Oh, iya. Kita tanya pa Tuhan lewat Alkitab. Apa itu tentang baik, apa yang jahat, kita tanya-tanya di situ. Sampe kita rumuskan, kalo torang mo menghibur banyak orang, kong tong so beking senang orang pe hati, torang pe dosa mo takurang. Nah, mantap. Di situ kita bilang, "Oh, mungkin butul juga itu." Karena kita dari dulu kita pe cita-cita kita mo jadi apa? Jadi penolong dang pa orang-orang, ja beking apa dang orang laeng dang boleh kita mo bantu jadi rupa superhero lah kalo mo bilang. Is, bagitu, ya. Bagitu gitu. Mar, sekarang berarti so berubah dang sekarang, kang? Sekarang so berubah, no. Karena so mo melanjut kita pe sekolah, kwa. Di konten ini kita mo jujur, kita mo sekolah ini, kita mo maso teol, sarjana teologi. Wis. Jadi kita mo maso pendeta, guys. Mantap. Torang musti support. Kalo memang dia ada kerinduan mo merubah depe kehidupan, ya apa salahnya torang support terus. Iya. Tapi kalo kita anjurkan, jangan selain sekolah di teologi ya, kalo boleh mo berinovasi lewat YouTube, lanjutkan, jangan kase berhenti. Iya. Kalo ada bakat di situ kan. Di sana kan biar cuma pangge-pangge tamang-tamang di sana kan bikin konten boleh kan. Oh iyo, kalo YouTube kan samua di mana saja torang ada, jadi konten. Kalo misalnya ngana so kuliah, kira-kira apa ngana pe cita-cita ke depan dang kalo misalnya so kuliah itu? Cuma mo untuk mo melayani kah atau ada kerinduan laeng dang? Rupa ini mo sekolah di teologia kan. Ada banyak kita pe tujuan kwa banyak. Ini salah satu ni YouTube ini saja kita bikin, ini ta pe project. Oh. Itu project kwa itu sama dengan kita lewat ni YouTube ini kita mo sebarkan kebaikan dang. Iya. Nah, dari situ kan torang bikin-bikin video. Pertama, torang katu nda mo trima dang itu gaji ka apa itu dorang nda perlu dang torang nda peduli. Mar karena torang pikir torang pe diri le memang orang susah. Nah, kalo dorang mo kase torang trima jo. Iyo, gitu, bagitu. Ta pe prinsip dang skarang so bagitu. Kalo dulunya katu ta ja bilang pa ta pe tamang-tamang, kalo ja bantu orang jangan ja minta doi. Kong kote kalo di YouTube ini, kalo torang bekeng-bekeng YouTube, itu kalo so rupa dang itu so tercapai itu tong dang. Iyo, iyo. Kalo so tercapai depe apa, mo ja dapa gaji kote. Nah, dari situ kita pikir, ya boleh sto katu mo pergunakan tu doi dang di apa ke. Ya, dari situ. Yo, kalau kita katu pribadi, kita sarankan, torang jangan pikir di situ dang. Iyo, yang penting intinya torang menghibur lah dulu, toh. Kalau memang penonton merasa terhibur, bersyukur. Kalau udah pun, nah, tetap bersyukur dang. Toh? Tunggu, potong cerita lagi. Cuma katu, supaya katu ada tu tamang-tamang orang sana, yang da dengar-dengar, kage dong pe kira sana, kita so ada ini, ada itu, dong pe kira gara-gara doi YouTube. Nyanda, kasiang. Iya, jujur, jujur. Iya, itu terbuka saja, terbuka. Supaya katu kalau orang mo lia, kita kan katu kage kong dong bilang, "Ih, tu anak sana so bawa motor," kage katu so ja terima gaji kong bagini, bagitu. Oh, jadi dorang anggap karena ada biking sama-sama deng dorang, kang? Oh, karena kwa torang tamang deng tamang ja bakalae. Itu, padahalnya itu kita biking YouTube itu, kita mo se roba dong pe kalakuan samua. Ada kan so bergaul di ja batikang orang lah, babunung orang. Nah, kita ja se roba dong pe kalakuan. Nah, itu lewat dari pa kita pe mulu dang, kita ja bercerita dengan Tuhan, deng pake ta pe hati bicara. Nah, itu bahwa itu bagus ja se rubah orang. Kita ja se rubah no pa dorang, sampe-sampe tu ada yang tu orang-orang memang nakal-nakal kong jadi rupa mo bilang apa ya? Ja bilang, rupa jadi orang bae-bae dang kita da se biking konten. Jadi pandangan positif katu no for masyarakat dang. Ma kita salut katu pa ngana dang, dengan ngana pe kerinduan, ngana mo suka mo berubah ngana pe kehidupan, ngana suka mo sekolah teologia, ya itu ngana pe hak dang katu. Kita anjurkan kalau memang ngana ada niat nekat mo sekolah teologia, lanjutkan. Toh, itu juga yang terbaik for ngana dang. Mar, yang menjadi ngana pe motivasi ini katu kan torang da membahas, karena ngana so sempat da biking konten-konten, ya, lucu to. Jadi ngana pe motivasi pertama yang ngana ada, apa, yang ngana rasakan dang, atau, bukan rasakan ya, maksudnya yang menjadi ngana pe motivasi dang, apa dang? For biking konten lucu-lucu ni dia dang. Itu motivasi kwa itu, kita, ya, nintau bisikan dari mana ka ja terima-terima itu. Kong ta ja lia top-top tu ni dorang ja bekeng-bekeng YouTube dang. Iyo. YouTube, YouTube. Kong tu hari kwa ja babekeng YouTube itu tu viral-viral tu di TikTok. Oh, berawal dari TikTok. TikTok, kong dong ja se bagikan di YouTube. Di YouTube. Kong apa kwa itu dong pe nama sto, rupa orang-orang Manado dang ja balucu-lucu. Kong ta pikir, "Ih, boleh sto torang ja ba apa, ja babekeng YouTube-YouTube bagini dang, bekeng video lucu-lucu." Iyo. Itu so dari kita masih kelas 1 SMP. Oh, SMP? Itu masih tu HP, tapi HP masih HP apa sto? Advan. Kong ta ja lia-lia. HP, guys, masih dari HP Advan. Kong itu ta ja lia-lia no katu, tu orang Po Upo le, dia viral-viral tu hari. Viral-viral, kang. Kong ta bekeng itu, namanya masih pikiran masih anak-anak, torang bekeng-bekeng bagitu cuma posting-posting, dorang lengkali nda ja uni. Cuma posting-posting, cuma tong yang lia-lia sandiri. Jadi, torang cuma menghibur tong pe diri sandiri. Nah. Jadi ngoni bekeng depe video, kong ngoni yang bauni sandiri. Oh, cuma begitu. Jadi torang Aduh, memang kacau le ini. Bebas katu, ta pe diri so lebe mengenal tong pe kehidupan dang torang pe kehidupan ke depan mo jadi bagimana. Iyo, iyo, iyo. Ta maso SMK di Molompar, SMK Nasional Molompar. Ta maso situ, nah, ta maso di situ, ada pertanda dang di situ. Karena kita memang dari dulu kita percaya pa Tuhan dang. Oh, iyo, iyo. Kita pe perjalanan hidup kwa ta ja tanya-tanya pa Tuhan dang. Mar lewat Alkitab no ja batanya. Oh, bagitu dang. Kong itu kita batanya, kita semua bergaul di tamang-tamang yang nakal-nakal. Iyo, iyo, iyo. Nah, kita bergaul deng dorang, bergaul itu ya nakal-nakal, orang-orang so kenal no di kampung, apalagi orang Esandom. Oh. Kong itu kita bekeng tu YouTube itu supaya mo roba dong pe kalakuan. Itu dang yang biking ngana pe motivasi dang. Motivasi. Kalau mo bilang Mo suka mo jadi terkenal lah. Kalau terkenal, terkenal jo katu. Yang penting ta pe tamang samua taruba. Itu cuma ta pe tujuan itu. Ya, depe inti dang yang ngana pe motivasi dang ini dia ingin mo merubah ngana pe tamang-tamang. Iya, tu cuma itu. Supaya nda jadi anak-anak nakal katu di kampung kang. Iya. Mar bagus katu ngana pe. Mar lalu dang tu, ta kan da sempat lia-lia dang di akun Facebook kalau nda salah. Kalau nda salah ngana sto yang da rekam tu ada yang tu anak itu dang. Apa? Da ba apa itu kalau nda salah. Da rekam tu anak da ba rafa linggir ka apa? Oh, ba rafa linggir. Maksudnya? Atau gimana itu ya? Mo bilang? Da ba, ngana tu yang da rekam itu to? Tu di grup KKMT. Oh, KKMT. Oh, itu le ta pe project le itu kebaikan karena kita sudah ja dapa lia. Coba ya klarifikasi di sini yo to. Iya, sapa tahu kata ada yang tu da lia karena tu postingan ada viral dang dorang ada yang so kenal katu kita YouTuber lah. Dorang kenal kata YouTuber. Ada yang tu da babilang, "Oh, lantaran kote YouTuber jadi bagini bagitu." Nyanda, kasiang. Sebenarnya kita pe maksud itu, itu anak kita so tahu mo jadi apa ke depannya. Karena lewat dari ni anak ini kita beking dang itu, ta posting dang, kage kong katu jadi pa orang laeng lai, kong jadi pa kita biar jo tre kita cuma beking biasa. Nah, itu kalau kita nanda da se rem kage tu motor, da cilaka na torang. Oh. Kong tu snar kuat, tu snar dia bagini. Dia talewat bagini. Kong tu anak na ada di jalang. Oh, na ada di jalang, na dapa lia. Jadi dorang pikir, "Ni anak ini kita yang baputar bale sto." Dia bilang, dong bilang, "Ni anak ini dang kita yang baputar bale." Jadi dong anggap ngana yang baputar bale. Oh. Oh, dong salahkan pa kita tu, dong pe keluarga le sto katu orang. Musti katu ja hormat. Iya, iya. Itu, kong tu anak kaluar, pe pas tu anak kaluar, ta bilang, "Dek, ta babicara dulu." Pertama dia nak dengar kong ta video lantaran ta so bamara. Ta bamara, dia nak mo dengar tu, tapi ta babicara, ta bilang, "Dek, kalau kapan-kapan ja ulang jang ja bahora di jalang kwa, soalnya bikin cilaka. Coba kalau bayangkan, kalau kita ada bawa oto, kong ta se lari kecepatan 40 lah. Kong dia tarek kan cuma plang mo tatarek, dia nak mo kage putus tu snar. Iyo. Nah, dia tatarek plang kong tu anak da pegang-pegang tu snar, putus de pe tangan. Bataru lai. Karena dong pe tangan masih kecil. Ya, betul, betul. Karena torang di dunia canggih sekarang, kalau ta da bawa oto, ta ja pi lobu le, lain kali kan ja bawa oto. Kalau ta bawa oto kong de pe kecepatan 40 bagitu, kong de da bawa hora layang-layang kong de pe snar da tamalintang bagitu, tatarek de pe tangan putus. Waktu itu kan, kalau nda salah itu tu video kan cuma pendek kwa. Ternyata kan tu kita baru tahu dang. Karena kan kita da lia to, ta bilang, "Ih, mar, kiapa ini satu ini so timbul di grup ini?" Kalau alah, so bakiapa dia ini? Karena tu video kan cuma singkat dang. Ternyata tu setelah ngana jelaskan, memang membahayakan juga sih katu. Jadi perhatian juga. Apalagi sekarang masih de pe oras-oras to. Mar, ya sekarang so nda sih, kalau ta lia dang so nda talalu. So nda ada. Iyo. Mar untuk ngana pe, sebelum dang torang mo akhiri torang pe podcast kali ini, mungkin ada sto ngana pe harapan ke depan bagi YouTubers kah atau tamang-tamang ke depan supaya Ta pe harapan samua ta pe tamang-tamang sehat lah. Sehat. Dengan pokok, terutama lah katu tong pe kampung aman-aman, nda ada kekacauan. Iya, betul itu. Karena torang kan lebih bagus torang sekarang, kalau dunia sekarang bagini, musti bekeng-bekeng tu bagus-bagus. Supaya katu orang mo angka jempol pa torang. Ah, betul, betul. Mar katu, serta katu orang so talalu bagus, ah, dong so mo bicara bisa ya pa torang. Ya, biasa kan bagitu kan orang-orang. Cuma katu kalau torang berbuat baik, kalau torang sungguh-sungguh dengan segenap tong pe hati, bukang cuma tong pe birman yang mo lia, bukang cuma tong pe kampung yang mo lia, Tuhan le balia. Ya, betul sekali. Itu. Oh, jadi cuma itu ngana pe pesan terakhir ini untuk harapan. Atau masih ada lagi yang mau tambah? Pesan terakhir apa? Ya, siapa tahu kan Ada lagi yang mungkin ngana mo sampaikan, keluarkan unek-unek, you know, sebelum torang mo akhiri torang pe podcast kali ini. Ta pe harapan apa ya? So ada, guys. Ada. Oh. Oke, guys, sekarang torang so mo akhiri jo kita dengan Nathan pe perbincangan atau podcast kali ini, guys. Iya. Nanti torang baku dapa di podcast selanjutnya. Mungkin di saat dia so kuliah teologia, to, kong torang boleh mo perbincangkan masalah-masalah ya terkait keagamaan dang. Boleh itu. Boleh sekali. Oke, guys, terima kasih, dan tentunya saya juga berterima kasih kepada Nathan yang sudah bersedia untuk hadir di podcast pa kita dang, ta pe podcast Levi Sambo, dengan harapan boleh ada edukasi untuk masyarakat. Ya, kalau ada hal-hal negatif, dihilangkan saja, jangan didengarkan. Karena ini cuma torang pe perbincangan, ambil saja hal-hal positifnya. Oke, guys, cuma itu saja. Kalau rasa video ini bermanfaat, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Thanks, God bless. Dong ada tong bilang, "Salam satu aksi." Hai, sudah. Oke.